Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 ta presenta entrevista di dia pa awe. Y awe nos ta yama bon bini na señor Toko Winklar, un eminencia den periodismo y comunicacion aki na Aruba. Señor Winklar, bon dia, bon bini. Aldrich, bon dia. Por fin m'a yega aki na na Colibristraat. Na studio di Hits 100. Bon bini. Danki, danki. Nos ta hopi contento di topa cu bo. Nos tin hopi aña den periodismo y hunto nos a tra yega di traha tambe na emisora mi ta corda Canal 90, Enfoke 90 tabata e noticiero di merdia number un di Aruba y un di mihonan den islanan ABC tambe. Si, si, si. Hopi hende ya falta ainda di bisa bin bek, bin bek, bin bek. Yeah. Bo ta pensando pero bo a retirá. Mi ta pensando, pero mi a bisa mi a retirá, pero tin ora mi ke bai bek pa asina ki tòg duna mi aporte pa adelanto di prensa general na Aruba. Pasobra en bèrdat si bo ta papia di prensa aki na Aruba, lamentablemente mi tin ku bisa ku nos Wak no, ultimo tempo cuanto hoben ta bay studia periodismo awor aki sea na Costa Rica, na America of na Hulanda. Poco ta esnan cu ta sali asina yama bursalen, ya palabra bursalen ta existi mas, cu un beca pa bay studia periodismo of comunicacion na Hulanda. Poco, dicon e falta di interes ey? Mi sa, mi mes ban spera, mi mes, mi ta spera cu nos por haya un bon noticia manera bo ta bisa cu un hoben ta bin Of ku nos ta haya sa ku tin algun ku ta studiando. Promé ku nan yega Roma mi ta puntra nan pa bin traha ku nos. Claro. Sí, yeah. Mi ta kere bo tambe lo hasi mesko. Sí, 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 esei te. Sí. Eh, eh, nos por bai den pasado, Corbon. Yeah. Mi ke bai den pasado, cuanto periodista califica o studia nos tin na Aruba? Menciona nan nomber. Ja, korekto. A mi tambe entrevistá bo tambe. Banda banda. Toko, konta nos un poko di bo mes, Toko, i bo famia. M'a kere ku bosonan ta boneriano. Bo ba nase ku bo lombrishi ta derá na Kralendijk òf na na Antriol. No, no. Antriol. No. Ok. No, no. Òf na Lak. No, na Lak nan lo traha mi, no. No. Bèrdat mi tata ta boneriano, nasí na Boneiru. Winklarnan di Boneiru. Sí, winklar di Boneiru. Anto de bèrdat tata bin despues di kaba zesde klas. E tempu ei mayoria boneriano ta bin Ruba subi barku, tankero etcetera bai nabegá. Mayoria. Anto mi tata bini, anto bin traha den refineria di e lago aki na Aruba. Asina el a kumsa bini. Un di e hopi bonerianonan ku a traha den refineria, si, ku bo laga. By the way, mi ta usa e palabra ei, por sierto, hopi boneriano fayesé tambe riba e barkonan, riba e tankeronan nabegando pa e refineria Lago, riba e tankeronan. Tin hopi. Durante guera, no? Exactamente, si. Bo, bo sa e storia ei. Si, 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 si. Ta hopi lamentable. Duffy Kok sa tin tur e dato. Semper Duffy Kok ta recorda mi tata en particular, pasobra e tata bin entrevist'é, pasobra mi tata tabata un miembro di schutterij aki na Aruba. Oh. El a bringa hopi pa Aruba por haya un, un estatua hunto cu difunto Shon Lopez, cu Van Meteren, nan ta pa forma parti. E, e, señor Emerencia tabata un di nan grandinan. Dus nan ta hunto asina ei a na crea y bini por fin cu un estatua di schutterij na Adrian Laclé Boulevard einan. Correcto. Awor Toko, bo mes y famia, bosnan, bo famia establece na Dakota y a pone un panaderia einan cu a bira historico. Ta panaderia grandi pa e pueblo di Dakota, Panaderia Dakota. Contame un tiki di esey, bo tata a sali fi refineria despues? Mi tata tempo ey cu mi ta kere e mericanonan tabata pensa despues di un welga grandi na e refineria, nan a bisa cu nos por sigui mantene 8000 hende mas na trabou. E ta un menasa pa nan den nan negoshi. A cuminsa pensa di lay off hende, anto hopi di nan a pensa di sali for e pais busca otro bida. Por ehemplo, hopi di nos hendenan a biba na Costa Rica. Hasta tin un hotel cu yama Hotel Amstel di famia Pasquel na Aruba kinan cu a habri na Costa Rica y por cierto asina ey kere bay mi tata a bay Costa Rica y sonja e posibilidad pa biba na Costa Rica. Pero el a lanta un negoshi cu despues a haya nos nomber. El a haya negoshi di Toko Dakota. Oh, ke men Toko Dakota ta di bo papa? Sí, Tabata di bo sí. papa. Dus Toko Dakota, anto el a haya e nomber Toko Dakota en bes di yama e tienda Dakota. Ora cu el a bay Amsterdam e di, tin tanto toko asina aki na Amsterdam, mi ta gusta e nomber akinan. E ta un nomber eigenlijk di Indonesia, Toko ta tienda. na Indonesia. Ja. Anto el a bin Ruba el a bis'é mi ta bai lanta un toko. Ya caba ta tin un toko caba na San Nicolas, toko tip top en te mas. Dus mi pasion propaganda p'es en te mas. Ja. Pero a bin ora toko Dakota como un di dos. Ante e hendenan di bario a cuminsa yama mi tata toko grandi y ami toko chikito. Sí, no? Asina, Sí, na. oh. Dus asina e nomber toko a bin pega, a bira un nomber cu na San Nicolas nan conoce mi como toko sino como Vic. Dus mi a skol na San Nicolas, nos ta biba na San Nicolas, pero lanta e toko Dakota na Dakota, anto bin despues tempo pas pa skol aki na Tarcisius College, despues bai Dominicus College, La Salle College, etcetera. I ta kon toko Dakota a bira Panaderia Dakota No, despues? No no, ban di dje, no? Mi ke no, men no. kon bo sa Mi yega nan? tata a bisa tu, pensa bo mi tata di origen tambe libanes. No? Anto e hende di negoshi, gusta negoshi. Anto e ta ta pensa kiko e hendenan mester tur dia, e pan di dia. A pensa pan di dia. Patras di Toko Dakota la traha kaba tur plan, tur kos pintá pa traha un panaderia anekso na Toko Dakota. Pero a presentá e tempu ei, un sesenta i, kasi setenta aña pasá, a lanta Panaderia del Pueblo di famia Muller. Anto famia Muller tabata tin problema dus constante, anto nan a pone na benta. E tempo ya mi tata cumpra e panaderia pa 60.000 florin. Wow. Anto asina ei. Hopi placa e tempo ei, Hopi no? placa, hopi Hopi placa. placa e tempo. Ki aña toko ta papiando di dje? Mi ta papiando sigur di Den principio of finales di añanan 50, 59, 60. Ja, mas o menos 70 y pico aña pasá. Sigur, no? Ja, ja. Dus asina ei a bini dus na Panaderia del Pueblo, ku ta keda den mesun kaya, mesun Guyabastraat. Esei ta coincidencia, hoor, Pero así a bini. Henter i asina e negoshi bira un negoshi familiar. Sí, exactamente. Bonita. I den Dakota el a crece bira un, en, bo bisa un di e negoshinan mas prominente di Sí, sí, Dakota. sí, sí. Actualmente, bo mes sa, e accionistanan t'ei, nos ta birando grandi, ta evaluando posible benta. E ta di boso ke tu bai? Sí, ke tu bai. Ma toko esei ta algo hopi special. Sí, ke tu bai. Ainda e famia ta doño di Panaderia Dakota. Exacto, sí. Mi ta kòrda ta tin un pan, mi mayornan ta bisa nos tin ku pasa panaderia Dakota pasobra tin un pan ku yama Dalbai. Hesus. Ta bèrdat esei ta? Si. Mi ta kòrda, mi ta mucha nan ta bisa mi, mi ta sinta den outo ta warda. Ta un semi pan dushi. E ta un pan dushi, serio. Interesante mes. Awor ki ta mas chikitu, e ta wòrdu bendí ke tu bai. Oh ya. Sí, sí, sí. Probé. Ke men ki rato hende ta pasa, ma bin buska e pan dal bai. Sí. Gran propaganda, danki pe. Konta nos un poko mas di e panaderia. Kiko bo por kòrda ku tabata kosnan ku tabata remarkable ku tin e negoshi aki den Dakota? Wak, e panaderia manera mi bisa bo a na wòrdu Den tempu di funda. krisis di Aruba mi ta imaginá bi nan lo a manda pidi tende nos mester tanto pan, panaderia Dakota yuda nos ku Sí, kosnan ku bo tabata, mayornan. tabata sí. Parti ei sigur Cruz Corá tabata te ainda nos ta yanda Cruz Corá. Cruz Corá ta tabata sòrg pa kuminda pa den pandemia. Anto e ta e Panaderia Dakota tabata perkurá pa pan práktikamente pa nan pa esnan ku ta den nesesidat ku no por a haña kuminda, no por a sali etcetera. Dus esei ta un di e echonan di Panaderia del Pueblo. Ya. Kuantu ruman boso ta ku a traha huntu ku bo papa? Boso papa, kuan grandi boso famia tabata? Nos ta sinku ruman, di kual un di nan a fayesé, dus aktualmente nos ta kuatro. Mi tata ta tin un yu promé ku mi, dus djafó, manera ta bisa. Tempu ya e grandinan semper mester tin un marka pafó marká. Mi abuelo, mi abuelo tabata kriadó di karné i kabritu. Anto eh, a ta bisa mi tin ku laga un marka riba mi bestianan pa nan bai kuné. Hoor, dus asina por ta nan hiba e filosofia ei mas aleu. Ja. Kon nomber di bo tata tabata i bo mama, señora mama? Mi mama yama Alexandrina Petra Winkler Kelly. E ta famia Kelly. Mester ta Kelly di Noord pasobra No, of no, Kelly no, Tanki no, Leendert? No, ten, aki di barrio Simon ki Simon Antonio. Antonio, Maduro, Oh, ja. Kelly, sigur no? Ok. Sigur. Anto um, mi tata ta Winkler, Elino Ricardo Winkler, mihó konosí komo Kai. Nan yama e Kai Winkler. Sí. Ok. Wel, toko ta ta bunita pasa un poko di bo historia di famia. Sí. Pasobra bo famia ta. a determiná ken bo ta awe, e balornan ku bo a trese Exactamente, kuné sigur, sigur, i sigur, kon sigur. kon krítiko bo a hiba hopi biaha bo pensamentunan i den komunikashon, den periodismo. I esaki ta algu ku ami tambe a adoptá i bo ta un role model pa hopi aña ke to bai bo Wow. ta awe sigur i dor di traha ku bo persona tambe i ku hopi rèspèt. Toko papiando di esei, Konta nos un poko di bo karera periodístiko. Bo bo tabata doño di vários korant o representá korantnan di Kòrsou, prinsipalmente mi ta kòrda Nobo, vários otro. Na nos kuminsá bo e pregunta si mi ta kambia e pregunta pa Ki ora bo a drenta? Ki ora mi a drenta den e medio di komunikashon? Mi ta sa skol. Bij school, Frè Arnold Defunto ta bisa mi, ey, bo tabata un handje de voorste. Pasobra tur kos bo ta reakshoná, bo ta kritiká, bo ta bisa, etcetera. Mi ta kòrda un biaha drentando zevende klas na loke ta awe ta La Salle College. Anto mi a haña Frè Henriquez den klas, mi di kuné, tene aki, ki ta bin hasi aki den nan? No ta bo ora. Hombre, mi a la nami un mokete, no sla, no mi a nami un mokete, ku te dia djawe mi ta sintié. Bo ta wak komo mi ta fula mi kara aki. Bo ke mea Frè a tira un mokete? Fre a tira un mokete. Ma tira un mokete den barika. Ma sali, le saka mi fe klaar, si biaha. Bay. Ma toka bo tata bo mucha tempo ya anto? Ay, bo sa. Bo sa mi bo mucha. E ta parte di mi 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 educacion por ta. Pero el a siña mi. Pasobra mi di, ay Dios, como mi ta yega casa bo? Mi ta wòrdu kita fi trabou, fi fi skol. Ja. Anto el a pone mi traha cinco schrift. Anto asina mi siña traha ku dos pen mará ku lastik. Bo sa kiko mi ta kòrda mas ki frase era mi mester tin mas rèspèt ta tal ta tal ta Anto bo mara dos No mara pen dos pen pa na skibi otro. huntu pa yena skrift nan mas lihé. Bo komprendé? Hopi bon. Sí. Dus e tempu ya. Dus, Kuantu aña bo ta tin? Zevende klas tabata dieskuatro aña. Dje, dje, na edat di bo ta trabuka asina kaba? Sí, No. hombre. Wow. Pero mi ta di Dakota. No ta Oh, bisa. ja, oké, okay. Me babin que Dakota. sangre Dakota. Sí, Dakota ta tin hopi fama, no? Dus, Ja, ja. Mal fama, a mi ta fama. Dus, Oké. ora ei na skol, nos a hab, nan a kuminsá ku un, un, un publikashon, yama Kokoyoko. Ta un publicacion tu ami tabata e redactor, ta zorg pa tur cos skibi tur di scol, mescos cu na colegio a nace colarin. Ja, Como ja. Bo bay colegio, bo Na La pa con e Salle. colarin. Con bay bon plezier colegio, Ah, sí. ok, ok, dus Mi ta corda colarin, Colarin, sí. sí, colarin. Di boso ta Kokoyoko, interesante Sí, nomber. sí, no, sí. Anto, Gaita canta mainta gaita canta informa bo. mainta, Ja. no, Dus, sei, asina ei mi por bisa ma drenta den media, mi ta gusta skibi, Lesa hopi, esei ta yuda bo hopi den bo desaroyo. Tur un hoben lesa hopi. No, no e koke awendia no, lesa. O bo por lesa tambe riba bo telefon, pero Pero lesa ta ta meskos, no, pa importante, bo si. lesa un korant. No, no. Pero lesa buki, lesa pa bo sa kiko ta kiko. No laga hende bisa bo, pa bo mes auto-eduka bo mes, Ya. sigur. Ki aña bo a tuma extra? Of ta tin algo prome ku extra? Mi ta kòrda kla kla si e ta un di bo korantnan i mas eksitoso ku bo tabata. Of promé ta tin nobo of algu otro? Ta tin, e ta tin nobo. Lo mi sa, mi a kumsa eindelijk tambe ku brindis. Ah, promé ku e tur esei ta tin brindis. Brindis. Pero bo sa di ken brindis tabata? No. Joshi Manzoor difunto. Oh ya. Mi a traha pa Joshi Manzoor promé ku el a lanta diario. No Ok. meneer brindis. Dus esei hopi hende no sa. Anto mi ta un di e prome hendenan ku a aportá riba apertura di diario. Koe e front page di diario di Roland Sa bo ta wak e potret di e tres redaktornan. Ja. Bo ta haya Angel Kirchner, Jubinar i mi persona. Ja. Dus asina ei. Joshi Manzoor en feliz memoria. Sigur no. Sigur. Joshi kier a bira echt e magnate di prensa na Aruba. El a contrata tur e mihonan. El a koe tur, no, el a koe tur e korannan pone bou di su maneho. Dus bo ta tin Nobo, Extra, Meridiano e ta tin tambe. Dus, Wow. si, tur eseinan tabata, anto e ta bisa mi ta skohe e diario logicamente, anto e tin e korannan ta bisa e notisia aki ta bai sei, esei ta bai sei. Toko abo ta enkargá ku tal korant. Sí. Django tambe a bai ku bo Sí, e tempu sí, ei? sí. E tempu ei mi tabata ku Nobo. Nobo a nase e tempu ei ku e akshonistanan sinkuenta por siento di Kòrsou, sinkuenta por siento di Aruba. E tempu ei tatin Carlos Dantje tin ainda na bida, tin Tula Yishurum, abogado Hali, Isa Isa, Isa, famia Isa tabata. E accionistanan di Corsou, di Ruba tabata Eduardo de Veer, famia Brinchi Arends, dus de Abby Arends, Chubby Cruz, ta tin Alex Mansour. Si nan hopi accionista. Si, dus ta 50. En nan a nace e corant nobo, pa motibo cu nan a bini pa ta concurencia contra La Prensa di famia Jonker. Na Corsou. One. Dus ora e nobo a bini, anto ta tin un, a surgi un pelea, discusion, tene ki mi ta bisa aki, cos con leu politica tabata penetra den prensa, ora cu a surgi un diferencia di opinion entre e grupo di Corsou, accionista, y esun di Ruba. Pasobra e tempo ei nan a bringa pa haya Sint Anna Shipyard. Aruba, difunto minister Efrain de Kort tabata ke pa Sint Anna Shipyard bin Aruba. Efrain de Kort. Efrain, si, Efrain de Kort. Ke pa bin Aruba. Anto Kòrsou bisa, no, di nos e ta. Sint Anna Shipyard mester bin di nos, ta Kòrsou, Kòrsou, Kòrsou. A bin un ruptura den e relashon di Na nivel Nobo. gubernamental, politica. No, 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 no. Ainda politica no. Pero bo mester prensa tabata un di cuatro poder, anto e ideanan, e, e, e accionistanan a bringa cu accionistanan sobre cada un ta a favorece algun partido politico. Via media. Sí, via media. Historico esey. Sí, anto Be via nobo. Via nobo. Un ta bisa A awe, otro ta bisa B mañana. Sí, so na Aruba, dus Efrain de Kort tabata ke, e tabata minister di Finanzas y Economia segun mi, Sí, e sí. tempo di Pa partido Antillas. MEP, sí. Partido MEP, sí, como no. Tempo di Nelo di Berco Betico, ja. Sí, tempo dai. Anto e ora ei a surgi den e e accionistanan di Aruba a bisa cu nan ke kita un di redactornan di Nobo Veterbouw. Esaba ta defunto Eddie Oliana. Eddie Oliana ku Mike Ulrus i Edsel Everts, tur a tur awe defunto, a lanta e ora skibra nobo, anto a lanta bini, lanta di nochi pa mainta, Paps, defunto Paps tambe a finansia e grupo di Eddie Oliana. Paps Capriles. Capriles. Capriles, sí. Ja. Dus, nos ta conocí como Paps. Ja, ja. E tabata un hombre cu ta respeta prensa, a financia Eddie Oliana pa nan lanta extra, Extra. tempo ei. Asina e extra nace. For di nobo y for di un discusion. Discusion por tibi sin Anna Shipyard. Het dokmaatschappij? Dok, sí. Al fin al Ja, cabo no bi pa ningun. No? No. No ta, no ta. O, Kòrsou tin dòkmaatschappij, sí. Pero e no, no surgi. E no a surgi. Bo, den bo karera periodístiko, bo, bo a eksperensiá hopi susesonan, baña mere polítiko i komersial den bo historia komo komunikador. Bo ta kòrda esaki? Bo ta kòrda un otro, baña me, temblor polítiko mas ku Ku bo ku ta kai den bo memoria pa ora bo reflehá riba bo karera amplio den den prensa? Bo sa, mi ta kere ku un di e impaktonan ku a kousa sigur polítiko tabata dia ku Betico Cruz a wòrdu tirá na vèlt di Winston. Un te dia djawe eksaktamente no por bisa ken a tira Betico e dia ei. Tabata un parada di mep ta tin. Anto nan desviele pa riba veld di Winston un a surgi un forcejeo entre un polis nan ta bisa un tiro a sali. Si mi ta ekiboka fiscal e tempo ei di Hoogland segun mi, no? Hoogland of ta Van Arps Ja, a tambe. bisa ku no, e ta hasi un investigacion. Te dia djawe bo por skibi riba djele Bo no sa kiko a pasa exactamente. Polis libié e tempo mi ta acorda. So nan a acusa hasta cu tabata ruman di Betico cu a saca arma, este difunto Aiky Cruz. Ja. Entonces, nunca min e claridad. Nan bisa e polis na ben e polis mandele Corsou. Te dia djawe ta na Corsou. Mi por menciona e nomber si bo ke, Libié, Sí. tabata. Nan mester a manda Corsou, si no nan a liquidé aki na Aruba. Ja. Esei tabata e impacto, prome impacto bo bisa pa loke ta politico y na vispera di un aña nobo. Y bo ta ta skibiendo. Skibiendo, si, si, Ok, si, si. ora bo ta skibi bon cua ta e berdad, kiko el a sucede, bo ta, Si. bo ta bira manera un investigador, no? Si, no, claro, e ta, e ta mucho Bo mas. ke sa ambos banda. Ambos banda bo ta bon y, y, y tin hende tuma mi na malo. Tuma mi na malo. Difunto Eddie Oleana a ta tin un caricatura, pasobra caricatura tabata yuda bende, el a afecta mi seriamente den mi carera politico, no politico, den sentido politico, ora cu nan a pone Wito. Un, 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 mescos cu diario ta tin e tempo ei. Si. Dus, eh, Wito a bira masha famoso. Sí, pero Wito a pone un paja na riba un palo anto pupu ariba cabes di Betico. E koshi a bira un kos mi no tin arte ni parte den dje, ta wòrdu traha na Kòrsou, anto el a afektá ami. Ja. Ami, kos ta tambe. I, e, Lógico, sí, den e mundo periodístico y comunicación, e tabata un, e tabata un caricatura progresivo, agresivo Sí, no. políticamente, ta manda su mensahenan. Sí, no. Pues e yu di Kòrsounan tabata ho, e kiebra di Aruba i Kòrsou tabata grandi, no ta bisa bo. No ta bisa nos lucha pa nos independencia, en berdad independencia e nos Status lucha fue aparte promé. Sí, pero pa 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 kita fue Kòrsou. Kòrsou ta manda muchu riba nos, Kòrsou ta disidí pa nos, no por. Entonces esei ta un lucha di basta aña. I i i I abo komo periodista, otro aña ta 40 aña status Sigur. aparte, ha? Sí. Komo periodista bo a Experienciá skirbi pa apoyá e kousa di Aruba. Exactamente, pasobra mi ta biba kinan y mi ta sinti kinan y en berdad Ba nace kinan tambe. Ba nace kinan, mi ta sinti locual cu e pueblo ta sintiendo, participa cu bon tempo cu Betico a lanta kibra cu avp pa lanta mep, el a perde caso den corte pasobra e keda bay cu e nomber di avp, anto el a nace na Rialto, un djadomingo mainta un reunion grandi na Rialto. Ku mep a lanta ora fundá. Anto bo ta bisa ku e tempu ya kaba, Betico ta bon amigu di skol, no amigu di skol, e ta kaba meneer di skol na Hulanda bin traha komo maestro di skol aki na Aruba. Anto el a bisa mi, si mi no ke subi lista politiko pa representá Dakota. Oh, y el a yega puntra toko. Sigur no, sigur no. Mi, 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 mi por bisa bo, mi, mi tin, mi, mi ta den un famia apoyando den MEP, e difunto Ronald Laclé. Mi kasá difunto ta tanta di Ronald Laclé. Anto, mi, mi, keme, Damian, Mito Damian, Milo Damian, a, a bisa mi, e a bisa un ku a bisa papia ku toko. E ta buska, e ta scout di MEP pa haya kandidatonan. Sigur no. Interesante. Hopi hende no sa esei, pero Yeah. ta kos ku awe mi ta divulgá, ma hopi hende bisa mi sa mi skibi un buki tok, skibi un buki, Ta un verdad. historia, sí, pero Nos a spera pa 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 keda pa historia. Sí, sí, Si sí, ta un di nos, personahe. Lamenta lamentablemente nos no por a mi tin un entrevista grabá segun mi ku Jossy Mansur, señor Jossy Mansur, ariba cassette. Mi ta bay weta si mi ta hayele, pero bosonan tabata periodistanan ku tabata tin kurashi pa de bes en cuando pone editorialnan cu ta trece un equilibrio den e extremidadnan, sea ta geel of berde of un otro color, oraño tambe tempo ey. Y bosonan tabata tabata ban bisa sendo luz, no? Betico a usa prensa, si mi a usa e palabra usa prensa pa lansa un balon ora ke hay un opinion kico pueblo ta pensa. Anto pa despues e bisa ku keda e bisa, ma ta prensa sa ke fe konteksto, mi bisa esei. Dus un kos masha típiko di Betico Cruz difunto. Ku ta bisa prensa sa ke, pero e tabata gusta di ta rondonado di prensa. I berdaderamente Jossy Mansur ora ku el a lanta diario a buska e lider ei pa tene banichi pasobra ta bisa un pueblo, un bandera i un korant. Diario. Ya, el a, el a, el a único betico El único betico, sí. Ma, ma, ma te bisa, den kiko ma pasa den djele, mi pasa den un situacion bastante desagradable ora cu um, Ernesto de la Fe, un periodista cubano residenciado na Miami, a publica cosnan contra di Betico Cruz y a mi comunista. So, comunista tempo ta un palabra malo. Dus pasobra Betico Cruz a invita Maurice Bishop pa di Grenada bin Mi ta Aruba. corda, mi ta corda. Sí. Ja. Eh, eh, em, eh, Lu- Lusinchi, Jaime Lusinchi di AD, eh, como presidente di, di Venezuela. Venezuela. Anto, eh, Betico e bisa, si mi tin ku traha ku diabel mes, lo mi traha ku diabel pa mi haya independencia di Aruba. Separá di Kòrsou. Ja. Separá di Kòrsou. Sali i e Sí. tata pida pidi atenshon na United Nations e tempu. Sigur no. Na, Derecho di e ta tin, autodeterminashon. E ta tin, e ta tin un, un delegashon, un grupo, hendenan prominente di Aruba ku a bai Panamá, nan a bai Costa Rica, nan a bai Cuba. No, dus a bai tur nan ta difunto. I den ki baha bo? Den ki, pasobra nan a bisa ku ta ami a bai Miami duna Ernesto de la Fe tur informashon di Aruba. Ta un mentira flagrante. Mi a invitá Ernesto de la Fe pa bin Aruba. El a bin Aruba. Anto bisa, mi konosé manera ki mi no a entrevist'é nunka. Anto lo haya un kombersashon ku Betico Croes, lo haya un kombersashon ku Joshi Mansur pa clear e nomber e tempo ei, pa lokual ta bisa ku ami a hiba informashon afó. Ja. Dus e tabata, e, e momento ei tabata hopi fastioso pasobra kon mi bini eh, eh, mi ta totalmente di akuerdo ku independensia, porque separashon fine, mi ta di akuerdo ku separashon. Mi ke ta los fi Kòrsou, sí, mi ke mas independensia fi Kòrsou. Independensia fi Kòrsou, mi saba di Hulanda. P'esei ora ku a bini ku nos ta keda ku pasport hulandes, sí, nos ku e pasport rubiano. Pasobra e no tin ningun balor. Ja. Abo ku bo persona ku señor Jossy Manzoor mes tambe a yega di diskutí i tabata tin boso batayanan? Sigur no, nos ta tin pasobra siendo ku mi a traha p'e, a mi sa brindis Mi ta tin a diario ma apertura nos a surgi diferencianan cu ta tin pero tawata mesun Joshi Manzoor cu a ofrece mi un man ora cu a surgi un diferencia di opinion entre e na Bon Dia Aruba cu ta un corant cofundador cofundador hunto cu Aruba Today Joshi rabia pasobra el a bisa ki mishi bastante min ku koló e ta pretu ku blanko. El a haye forsá di wak konta mi a invertí pa bira koló tambe apesar di kritiká bisa mi ta di koló ta bende etcetera. Toko a bira e promé redaktor i partner di Bon Dia Aruba. Sí, sí. Na e momento ei bo a separá di Joshi Mazur. Ya kaba, m'a separá kaba, sí. Dus anto nobo mi ta kana ke idea rond, no? Anto m'a bin haya dus ta tin varios hende interesá pa invertí. I esei tabata Chamali. John. E entre otro. E entre otro. Tabatin mas hende ku kier a invertí. Pa back up toko wen klar pa bin ku un korant i na koló. Na koló. La ban lag'é te einan, ki rato nos ta bek ku Toko Winklar awe. Victor Toko Winklar, un eminencia, eminencia ke men un persona hopi versá i tambe virtuoso riba e materia di komunikashon. De bes en kuando òf hopi biaha el a hañ'é tambe den publikashonnan kontroversial. Nos lo sigui papia un poko mas, pero semper hibando informashon i bèrdat padilanti tabata e meta di su periodismo. Djis e ki rato mas di Entrevista di Dia. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. I e special ku Smith and Dorlas ta perkurá pa prepará pa bo ku hopi amor. Pa nos klientenan ku ta preferá te 100% orgániko i liber di kafeina, tin seis tipo ku bo mester bin purba. I pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te eksótiko, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentut, aparte di e karamèl i e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den kòfi friu Na Smith and Dorlas, bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Zorito ta siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 la, i tur hende ta kontento, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Bo auto no ta solamente bo transporte, e ta bo libertad pa explora y disfruta. Cu Guardian Group su seguro di auto MotorGuard bo ta haya cobertura cu bo por confia y ta haci bo ruta pa bo destinacion super suave. Bishita portal.myguardiangroup.com y cuminsa mesora. Cu algun simpel click y pago facil online bo auto ta bon cubri. Cera bo seguro di MotorGuard prome cu 31 di maart cu chance pa gana un aña di seguro completamente gratis. Paso na Guardian Group, bo seguridad ta nos prioridad. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo, cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Kuido di bo wowonan ta di gran importansia pa un bista optimal. P'esei konfia den e ekspertisio i eksperiensia di Optica Leslie pa un eksamen di bo wowonan unda nos por brinda bo solushon i konseho. Skohe pa un montura mas moderno siguiendo e ultimo trend of pa algo mas klasiko of pa contact lens, Optica Leslie T'ei pa bo. Protekshon ta parti di kuido, p'esei na Optica Leslie nos ta ofresé diferente opshon adishonal den nos kolekshon di glasnan di alta kalidat. Pa bo próksimo kòntròl di bista, pa bo brel di bista, bo brel pa solo ku oumento i bo kòntaklèns, tuma kontakto ku Optica Leslie. Abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mei di mainta pa seis or di atardi nònstòp. I djasabra di nuebor di mainta pa seis or di atardi. Optica Leslie. Lloyd G. Smith Boulevard, Shei 24, na telefon 582 08 44. Bueno, oyente, nos ta bai na e preguntanan pa Toko i komentarionan ku ta hopi. A no se inventan palabra, hopisimo, pero ene, hopi, nan ta hopi. Adri, bon dia, saludo pa Toko. Na hoben pa gana un tiki plaka, ma traha na panaderia Dakota, yenando pan den sako i despues hasta a siña kon pa traha pan i sigur E dal bai tambe. Glen Rock. Manda un saludo pa Seguro, no? O Glen se compra. Sí, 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 tremendo. Adri, bon dia. Locual Toko ta conta e tiramento di Betico ami tabata mucha sinta den veranda na Rooi Bosal 92, cas dilanti di ufel di Winston. Ami tabata testigo ocular di 50 meter leu i a mira e polis libiei bin ku su jeep krusa dilanti e karavana ku tabata pasando meimei di e vèlt. Betico a baha trata di papia ku e polis, kual a lòs tiro di inmediato. Esei tabata e susedido i mi por bisa esei. Interesante. Sí, hopi interesante um, ku tin e testigonan ei. Pero e mucha hombre ku a manda e nota ei ta bisa e tabata mucha. E ta hasi mi biebu awor aki anto. Saludos pa mi amigo Toko di parte di Carmelo. Oh. Carmelo Rojas. Sí, No, no, exacto, saludos exacto, pa sí. porque, ok. Otro oyente. Ok, sa, sa kita. Bon dia Aldrich, puntra Toko pa e Toko tape. Mi ta sa ku e pregunta aki ta bin. Esaki ta un di e echonan famoso. E ta, e su, e, bo no Den bo bisa mi, karera. bo no ke bisa mi, um, um, tokante di e ken lo mand'é, mi ta bisa bo ken a mand'é tambe. Ta esun ku a pidi diskulpa awor pa motibu di loke el a skibi riba su Facebook, Karel Arends. Pasobra e ta esun ku a haya e, e, asina yama, kohe un tape di mi, bini, mi ta bisa na mi ofisina e tempu ei, anto bai kuné, anto a duna publisidat na dje ku a bira e toko tape. E toko tape berdad a hasi mi dus un basta konosí, den sentido ku e tempu ei Charo Kelly di ADN, dus formando parti di gabinete uno di Henny Eman, ku a logra ku nan a haña un disputa, diferensia, manera nan wòrdu bisa, maske ku Charo Kelly a bandoná partido mep, el a keda tòg di kurason, el a keda un mepista. Anto esei a kousa ku e no ta di akuerdo pa duna Karel Arends sierto informashon i tambe duna trabou pa e hasi, por ehèmpel na Hospital Bieu. Anto einan a surgi un diferensia entre Premier Henny Eman i tambe ku Charo Kelly. Ok. Bon dia Aldrich, wow, un entrevista super interesante y manera Aldrich ta bisa meneer Winklaar ta bon pa traha un buki y mi ta corda mi defunto tata tabata busca tur e corantnan ey pa e lesa. Pasa un feliz dia. Hopi un. Ok. Toko korant tempo ku bo ta bo bo persona tabata doño di Extra of representa Extra na Aruba pa Eddy Oliana y despues e dus mas korant. Korant ta bin fi Kòrsou ku avion mainta. Kon bo tabata hinke den tur e refreskerianan na tempo? No. Bo misa korantnan na tempo korantnan ta korant la misa ta tin beursnieuwsberichten, competencia pa un amigo y ta tin La Prensa. Ok. Tur ta imprimí na Kòrsou. Dus tur korantnan di atardi. Ora ku Eddy Oliana a kibra ku e grupo di Nobo, Carlos Dantje, anto el a bisa e ta lanta un matutino. Anto el a lanta e ora extra. Anto ken ta representá extra na Aruba? Joshi Mazur. Joshi Mazur a representá extra sigur fe dia di nacimento, aunke ku ami a traha pa Nobo, Dantje pidi mi, no, Eddy Oliana pidi mi si mi ke bira representante, mi di ku no, mi ta keda ku Dantje. Anto eri el a buska Joshi Mazur, anto Joshi Mazur a bira representante di extra na Aruba. Dus, Extra ta ta print na Aruba of e no, ta no, yega print ku na avion? Kòrsou. Ok. Print na Kòrsou. Anto Na de ta bin- stad e, Sí. e, e Anto imprenta. e korant, e avion tempo nan, tempo ta di mihor komunikashon bo bisa, ta ta ALM, a- a- kon bo ke yam'é, el a a kambia asina tantu nòmber, anto e ta bini shete ora i mei e ta yega Aruba. Promé buelo. Promé buelo. Anto e ora e ta bini den e avion grandi DC-9 gratis. Gratis, pasobra ta tin un lei, of no un lei, un akuerdo ku bo tin ku tene pueblonan informá, anto bo no por kobra riba esei, anto esei korant ta bini, anto shete ora i mei kaba na aeropuerto, kon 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 extra djembe dje segun Joshi ta hasiel, anto ta repartié, hende ta rekohé, anto bai partié pa asina ki yega ocho or, ocho or i mei ainda na e refreskeria, e tiendanan ku ta bende extra. I despues hiba kas pa kas pa esunnan ku ta aboner. Exactamente, si. Asina ei extra, anto O dia ku kiko a pasa e dia ei ku ami a representá di Extra pasobra mi ta traha ku diario anto tabata Eddy Oliana ta bisa ku lokual ku Joshi a hasi kuné no ta korekto pasobra sin bis'é nada el a lanta su diario anto el a keda sin parti Extra pa parti diario pa tur su hendenan dus el a negligshá dus diario. Negligencia extra, Ja. anto parti diario. Tur hende haya diario, so diario ta mester bira koran di Ruma. Ja, ja. Anto ora eh, Eddie Oliana no gusta, ni tampoco eh, señor Eroskin, anto nan a bin Ruba, nan a bin reuni ku mi. Anto asina ei, nan a papia anto ku mi, nos ta nabo extra. Anto sine ei m'a haya extra, pero sin nada no, sin ningun, pasobra mi por pidi Joshi Mazur, na mi bo lista di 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 tiendanan, na mi bo lista. Anto mi mi prome oficina tabata na e cas di mi ruman pabou di centro di bario Dakota. Einan cas dos piso e bira e prome oficina Di di extra. extra tempo ei. A cuminsa. Anto asina mi a cuminsa bolbe build up e corant. Asina ke hasié tòg un korant apseptabel, pero bo tin e kompetensha ku fin mardugá, kuater ora di mardugá bo ta tin diario kaba riba kaya. Ja. Dus e ta bira un kompetensha bastante fuerte pasobra ora ku mi a disidí, tende, mi no ta kere Aruba mester keda ku un korant so, mi ta kana ku e idea pa bin ku un korant nobo, anto mi bisa e ora ei a surgi Bon Dia Aruba, Aruba Today. Ami a bisa e tempu ei, Aruba Today ta bai bira e galiña ku ta pone webo di oro. Pasobra turismo ta di Aruba. Anto e hotelnan mester decorá, turista mester. Anto esei Ta un mi kere tremendo innovacion e Sí, tempo sí. ei, no? Anto, Hopi bon mes. Asina ei mi a bin ku e Bon Dia Aruba, Bon Dia Aruba, anto a surgi e korant Bon Dia Aruba hunto ku Aruba Today. Exitoso e tabata ta tremendo, pabien pa e innovacion ei, se por keda pa historia como un innovacion grandi cu bos Despues a bin e trece. kiebra ei, a bin e ora ei awe mainta. Den esei mi ta tin sosten di Awor mi nos yu ta yega homber. nan, si si. Toko a bira e pionero di Corant online. Exactamente. Corant digital. Sí, exacto. Awe Promé. mainta. Promé, e promé, no, no ta tin ningun otro. Pionero, no? Sí, sí. No, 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 no ta tin ningun otro, no ta tin ningun otro. Awe mainta. Sí. Y esey, konta nos esey, bo yu homber tabata trascendental. Mi yu homber tabata trascendental ta esaki, pasobra como hoben, bo mi sa, tur e innovacionnan di online, etcetera, di cu mi Papi ban online. Bo ta baha un gasto, bo ta haye asina, enton asina poko poko berdad. Inbox, den bo email. Bo ta haye, bo ta partié, bo ta mand'é dus, bo ta mand'é, bo ta Tremendo. den Bo por a blader be online, no? Ta un innovacion e tempo ei. Bo ta Sí, sí, bai sí. riba, abou, pa zuid, pa nort, dus asina bo ta ta lesa bo korant e tempo ei. Tremendo. Toko, bo tabata tambe un persona ku a marka historia na radio ku Enfoke 90. Tambe si. Konta nos e e e añanan ei di notisiero meimei di dia, pasobra hopi hende ta puntra, ma bon, kon por ta posibel ku Toko Winkler por ta den dia, medionan di te anochi ku korant i den meinta ku un merdia ku notisiero ku tabata e notisiero merdia. Tabata defunto Albertico Arends, Albertico Arends doño di Voz di Aruba, Canal 90, anto li ku mi tende to ku mi kebo den notisia, mi ta naba tur espasio ku ku ke. Aunke Albertico, Albertico tabata un persona hopi stricto, no? Dus el ta respetá lei. Mi mi desviá un rato. Dia di elekshon e ta bisa mi tene, no pa haber nada di politiek pasobra mi ta perde mi vergunning. Awendia, dies pasá, nos ta ouderwets. Wak e ultimo elekshon na Kòrsou awor aki. Tur media ta hasi propaganda ainda riba dia di elekshon. A yega momento pa kambia esei. Pa bo i pa tur. Solamente korant so mag publiká propagandanan. Kisa ki ta? Nos ta un solo media of no? Biendo bek riba. Aruba keda atrasá riba e mane, ya. Spera di parlamentario nobonan traha. Si tu no stop di grita, bisa no, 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 no. Kambia lei. Kambia lei. Bo telefon ta ring, pero nos ta, ya, Sí, chake. no, no, sí, no. Eh, mi ta bisa ku bèrdat um, Albertico Arends a pidi mi pa mi bini ku e um, un notisia mèrdia. Um, m'a bin mi so promé. Mi ta tin bo sosten por cierto, como media, como propagandista of lo misa. Agencia de publicidad, sí, nos back bo up completamente. No, bro, dus esey tabata interesante. Anto asina ey m'a crece, bini cu e noticianan di merdia, mi mester a asistencia, tabata bo mesmo hendenan ta zorg pa mi. Dilma Arends, Elsa Krosendijk. Nos a forma un team, no? Sí, a forma un team, como laga, dus tur eseinan. Mi ta kòrda algo di Albertico Arends, y hopi hende ta, mi ta kòrda mi tata, mi tata tin e noticiero di mainta einan tempo mi ta traha einan, mi tata tin e noticiero di mainta, anto e di ku mi, el a bisa mi, mi ke abo kuminsá e noticiero aki, y mi a kuminsá, mi di kuné Albertico mi ta un hende ku ta hopi neutral ariba mi forma di bai bone drenta den mundo periodístiko. Dus mi ta presentá tur banda di medaya, mi no ta dus no ta berde so, hel so, blanko so, oraño òf mi tin preferensia. E di ku mi, m'a bisa bo algo, ah m'a bisa bo algo ku bo mester tene kuenta ku mi koló? Mi di kuné no, e di awel hasi loke bo tin ku hasi. Exactamente. I te ultimo dia ku mi a traha ku e ku su kompania. Respet pa e, no seme e bieu, e bieu. Sigur no, sigur no. Esei ta berdad. Meskos ku mi ta tende tok mi ke un notisia i mi no ta naba ningun kondishon. Mi ta bisa bo bo tin trese mep dilanti, avp dilanti òf ppa. No, bo ta trese notisia pa mi. Anto esei ta importante, trese notisia pa mi. Wak kon So, mi tata yuda tempo ya Telearuba, Mayra Maduro como directrice di Telearuba, a laga mi lesa un biaha noticia anochi pa Telearuba, anto a pone mi dado momento como duna un comentario on the air. Maria a bira yama mi tene koki toko. Noticia bo ta duna, bo ta bira comentarista di Telearuba. Dia bo bira comentarista mi ta bisa bo, ok? Mayra Maduro. Saludo, Mayra. Si, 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 si. Well, Toko, fast forward, nos ta yegando final di e programa. Prensa awe, kon ta bo opinion? Bon, by the way, bawey ta e victoria aplastante di MFK na Kòrsou? Bo tin un komentario riba esei? Pasobra awe bo por duna komentario, bo ta un guest, ke men mi ta pidi bo pa bo komentá. No wak, no. Bo, ora Awor e pisa sa laga sa ke no mester amplia. Ora bo a invitá mi, anto bo di ku nos papia di geopolitico, papia di, nos papia ni esei ainda, bo tin ku invitá mi otro programa lo ta esei. Pero prensa ta di cuarto poder, manera ta wòrdu bisá. Mi ta bai djis un ratu Merka. Kiko Trump ta hasi awe? Trump a silensiá Voice of America, el a silensiá Radio Martí, pasobra e ta haya ku no ta yuda mas, e tabata supsidiá nan pa e kubanonan haya informashon di loke ta pasa pa asina ki ta. Pero awendia e e media social a cambia henter e panorama como di mi ta corta e cos aki. Dus Radio Martí a silencia of e no ta haya subsidio mas mescos cu Voice of America. Um, bo ta haya awor aki na Haiti ta tur gobierno dictatorial ta corta media, ta corta media. Yeah. Venezuela. Si, si, si. Radio Caracas, Venevisión. Si, Radio Caracas no ta existi mas. Di no. Por ta riba papel internacional. Bo ta corda prome na ya pa bo ta un locutor bo mester bai un curso. Bo ta corda bo ta haya prome bisa Aldrich Arends, Aldrich Cruz, anto bo ta bisa mi cédula ta tal, anto numero di licencia ta tal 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 tal. Pa asey, anto ora bo wak papia na radio. Anto e cosnan a cambia. Awendia mi ta haña un lamentable, mi no ta wak e den medio aki e poder ei. Tur hende ta kohe microfoon papia, anto bo ta haya bo ku situacionnan ku nos ta den actualmente. Dus e ta e no ta bon. Dus e nos mester perfecciona nos mes mas ainda pasobra nos tin hopi media. Pero konta riba dede kuantu periodista tin ku bo ta kere ku pa hasi trabou. Mi boga huntu ku señor Glenn Todé, rector di universidad, pa bin sikiera ku kursonan pa periodismo na Aruba. Tempo ya señor Michael Kiperi huntu ku Alice van Rommel ta tin un organisashon ku nos ta trese señor De Vos di School van Journalistiek di Hulanda bin Ruba anto pa duna kursonan. Asina ei bo ta auto mehorá bo mes. Nos a organisá varios organisashon di prensa na Aruba, pero no no a treki traha. Awor ki tin otro organisashon di puro damas di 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 periodista, pero nos ta haña e union. Nos falta, si nos ta pidi union den e pueblo aki, nos ta prome nan kuminsá mustra ku nos por traha un union aki na Aruba. P'esei mi ta haña falta, serio, falta pa nos autokritika nos mes, pero tambe yuda mehorá e produkto prensa na Aruba, no papia so, mehor'é. E calidad di prensa. Sí, exacto. Ja. Tin un oyente ta manda puntra toko ta na fabor di mediawet. Eh, sí y no. Pasobra eh, mi ta kere ku mester bin ku un media, mi, mi ta, mi ta, mi tabata uh, un di e hendenan defunto Schouten a hinka mi, hasi mi miembro di Sociedad Interamericana di Prensa, anto e asosiashon ei tabata kontra pa bin ku kontrol ariba prensa. UNESCO ke bin ku e mediawet. Anto mi ta bisa, no inventá e wili nobo. Koe esun di Hulanda anto ban aplik'é akinan na nos sistema, na nos kultura. Pero ke ta ken ke tuma esei? Mi a kombersá por sierto ku minister Geoffrey Wever riba dje. E tene in de pero e no por ehekut'é. E ta difísil. Pero e por. Si bo kier, bo por. Bo mester tin un tipo di control di nos mes. Pero nos mes mester sa di autocontrola nos mes. Pasobra no habri microfoon, papia kiko ta, yan kiko ta, ta na bo poder pa kere ku bo ta bon un profesional. No. Ja, ja. Toko, tremendo. Danki pa tabata ku nos awe. Algo mas prome ku nos conclui? Danki abo na Aldrich, pues por fin bo haya mi pasobra unda djo bo fe dia ku mi anuncia mi retiro bo ta buskando, pero por fin mi ta ei. Pero kalke kos mi sa, nos ta sigui den kontakto i bo bo sa ku tin ora mi tin un nota mi ta manda be, pasobra mi ta sinti ora un kos ta bon pa yuda mehor'é mi ta kontribuí ku bo semper. Masha bon toko i ku tur respet pa bo tremendo karera i loke bo a nifiká pa Aruba tambe den tur bo karera periodístiko for di bo pen pa loke bo a bisa bo a marka historia aki na Aruba i nos tin respet pa esei nos ta gradisí pa loke bo a kompartí tambe ku nos awe. M'a keda tòg sin kontestá e pregunta ku bo a hasi. Elekshon na Kòrsou, ki bo opinion ta? Mi no duna mi opinion. Mi ta hasié den otro okashon pasobra prins e gobièrnu di Kòrsou ku a gana elekshon a zwijg prensa totalmente. Anto ta bon? Mi no ta kere ta bon. Pasobra prensa ta di kuater poder i mester wòrdu skuchá. I meskos mi ke pa tur gobièrnu ku sinta, por ehèmpel na Aruba, nos papia di Aruba, sigui tene konferensia di prensa. Si abo no ke bai, ta bo asuntu. Pero prensa ta e vehíkulo pa informashon pa pueblo. Keda tene konferensia di prensa regularmente. Sigur, sigur. Aki na Aruba, si. Danki Toko. No wòrdu. Tabata Victor Toko Winklaar huntu ku nos awe den Entrevista di Dia.